Ассалаумағалейкум, бауырлар, қалдарыңыз қалай? Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Так, сіздердің көзінше мен қазір обойымды өзгертпейінші. Чөті, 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 постоянно бір обой, постоянно бір обой. Так, топ, бесплатно. Так, осы применить дейін сіздердің көзінше. Так, главный экран, и, ох, осы жақсы нормальный. Как обои будут. Так, настройки кремов. Настройки крыгенигин. Здесь керемет функция бар. Так, настройки крыгенигин. Дополнительные функции кремов. Дополнительные функции деньги. Именно двойной профиль приложений деньги бар. Енді бұл дегеніміз. WhatsApp-ты сіз екі WhatsApp. Одан кейін реклама мен клон. Я осындай параллел дейді, тағын мультиклон ашып жүрмейсіз, бұлар кәм қылам реклама, енді рахмет олар жамандап отырған жоқ, бірақ по факту айтсақ солай. Так, бұл жерде без рекламы, ресми түрде Samsung-тың өзінің программасын ашуға болады, мен өзім сіздерге түсіндіріп жатырмын, ол жерде кім постоян шығады уведомление, жасайық па, жасамайық па деп. Осы бірден жасауға болады, я. Бастым WhatsApp, установить етем, я клон создать етем болды. Енді, так ордыңыз, менің өзім жеке WhatsApp мені, осы. Тағы да бір номерге WhatsApp керек дейік мені. Өшерге WhatsApp мені, тағы да бір WhatsApp көрдіңіздер болды. Енді өшерге тағы да принять и продолжить деп, тағы да екінші нем пайдаланы болады. Енді бір жаманы тек программаларын, кез келген программаға салуға болмайды. Samsung өзі ұсынып тұр. Дополнить функции, двойной профиль приложения, осы текқан поддерживаемый курдинцер. Здесь будут отображаться поддерживаемые приложения, когда вы их установите. Курдинцер Facebook оттеняет, Instagram гада шығармайсын ба? А, бірақ Instagram жоғарында бар екен ба? Facebook, он зачем Facebook? Он тоже от Telegram-а керек, Telegram керек. Түсіндіңіз бар ба да? Тек қана бір галочка қоясыздар, болды. Өшіріп тастаса, удалить етіп баса қоюға болады. Отдельный так. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, түсіндіңіздер деген ойдамын.